Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Weekend yetabwati umurubiri urumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabela ngamo solo tela kisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwacho murielio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere molero moto muziki abakulutu omuziki olio moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima utire ngora guchigoro tukini amaberera inkore previ intebi kongwe bintebi bawo igwa yemwe nga yeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyora nga niga abuka na ande manga chibandi chira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi kuchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu kumo kusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Amatera naro amakoro wakaigure natumanyiti abateri abo asebale ekibagokora na muso kibabwate asuko yatera narasire mono na mangana yinse mono naganirye ngende gotimuka abantu abangi barabatebya mangana mange kero muratuke mukopange mipango yenu merana na shem papa guchakira chinsa isano na isatu chemugaso guika chinsa ikominemo chamaragoba iliosese ni wukegima na matera na bateria bakuru umwancho muligeri Ndizi TV turigeri tukurukalia editalia na ngoro kwa shem papa bono ndabe kingokoletera umurubiri mukong bwa bateri umurubiri wike muwa mukia bateri ni urabe kukugogira litukulia Jumapili asorabe okonyora bateri baho bali bakuru balikuwa kuigwa na kumanya chingero cyabo na gusaba chingero cyabo kuruga stegesteseni kya Ndizi TV agwe chanda nonya ekyagera omurubiri obweke mbugambugu kyabateri nihochire ase TV yawe ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yawo ukorunire bireja uneganye ngotu ukorunire bireja unegurubaro umongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye tomo cha kuligeria mangane kamnaya tomo cha konyoro bukristo bwao uisiko mocha igoreterwa mange litalia na nguru kwa shem papa tigarabuya ona tigarabuya tororane alaiguru Chigosori na Ndemo
n'umuroberio w'ugukomanya iguru yari gakorekana asibira ubwo Chigosori ao kurworogongo rw'ugusi Kenya n'insenkima nabika gukomanya na kukurentera ababwatani ao kurwase G-League buna National Super League KPL EPL Bundesliga n'ikindi kinyinge kiraritu kuri Jumamosi gucakira chinsa kianda igweka chinso 12 cya Maragoba. Chigosori imeya Ndizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Akwale lyo mwancho murira somorobeli Chigosori ni maite yabeire wiki entambe ne amate yawo kurende ebintu ebinge byakorekanire ime Chigosori ime biti byaitokoru nkaiga imerongo rwagusi mense ya Kenya Africa nensengi maso ba ebintu ebinge byakorekanire ime biti ao kwanderera somorobeli Chigosori nto bikwanire byonsi biri byakorekanire sobo ime nabamanyi bali ndatu araiga ime biti toskande omorobeli orembe onechi omorobeli Chigosori kore tunanche gotambe Ndemo Steven etore live ime Facebook Ndizi TV News YouTube Ndizi TV News na inyora na botu likere SMS wetere na mbeyure gora gwa screen oto ebirengere bya oni maitaf connected ototevi ntimi kile okonyara otevi ntimu kile okonyara gutiotereri ime ya Afcon ime ya Cameroon etimi yaona kia kulira wikira boni na botu likere SMS otevi nkurwara liali konyara gutubwata kwendelera igo mwancho mulini mwata omogeni aiga ni matamba minyoko rongo rwagusi into bwate kewe kukyama minyoko kurende nturage tumeka mono konto bwata igo manyi kurwase amangana ya minyoko na otevi amangi kondeti ngomo kwanera kara igese studio tigero manyene kwanere welcome ase studio yaito. Asante sana aso kungarigani ase Ndizi TV na gokire sana mbya mono andake niwe tero mwako muyo nyarire gochaka na boja otevi litali yao na ndaka no bwata ni ogosoriki mbya mono samarieta ne Charles Onunga na ande mwiburu usi kubense moya umachowe urabu ase narure na ande Kenya Sub County no situ ayere biyasa nanda kirimete Chigosori ne chinyinge Chigosori merongo rwagusi na Kenya sobwagale andaka ye kogo kinangwa maito no bombwata ni Chigosori echi kengo kina kurunse nenganje te Chigosori njari ngamanyi ngane orene chinderi cyane kurumanga cyabwate manyiga y'imichezo yo kengo kina na bonganje te michezo andake ntumaite Mr Charles Onwonga no mubwate ni Chigosori na bawte byeso we Chigosori yama minyoko myorogongo rwagusi na ewe kianyara gweta asegetike ya kiendege na bwate training camp yaye na tebyeso we mina kiekoro kunse mo kiere ase timu yaye esabantu bali emeronge enne na babere barachi ko represent rogongo rwa South Nyanza myama minyoko ali ayo chikoba ime Eldoret was a Kapseret Global Village ama minyoko ali cross country nationals agwata Chigosori ikomi bagochikoenda asensemeli ya Kapseret na tebe so melita ni congratulations. Asante sana. Ngoko tega siengi anda kera kiri tukoliri aba ngwa bwate timu ingia sana. Yeah. Timu nawe ko bengia asesa uriyo konyora mafunza maya na kiki agarete bakababa ya. Na mafunza ya bakonyanyora asitingaki no bare amonanche aseke Rwanda. Ngalao na banafunzi beskuru ya St. Peter's Kaverasi na bagosoma lakini ntumnyete ko konaja talents yechi korwa chingonga wao chausi kubabekamo no mwalimu itomo nene neraga chanchira kuchibeka sechi eskuru yaye na bondo chagendrete tu chiwatirana na bari mubaye asitwa chikeri na bondo china chiara rentiriri gasarigia asime ya usi nase abanyoki abanyene abayigori nyana abana nango kwana igase wethira se radio ye se TV ndobwata abana bange sana barura se timu eri go se school eri banyarire go chiunga na because abo bya wanajeshi
na bakebia polisi kero mwaka so mwaka gotomatura abana bachiunga na bamnyokia bagwika bamnyokia baike kiwango kirieta kiri bamane kuoroka rega kiabo no tulote biomo chikoji kigina nimbwa to mumnyoki kuminyoka iga kuminyoka baka bamonyore kiwango une bono tuguchiko international cross country AK meeting mono chispoti AK meeting na mama eta bantu baminto chispoti ntiabete chigotene ni gucha schools ntiabete chigotene ni assessor ya COVID ni ndake Charles ndakona chake nimaite mubwate keberisi training camp abagosori barenga mubwate ime training camp ya ino mbarenga vale na tseke mukonyara kubanyora useko kwa recruitment yabagosori bagoswese camp ya ino abagosori bona atubwate mbare I think 47 na enjira tukubanyora ritangana ribarenga bakongotoka lakini asibona iga nabo bamanyikanite as Kenya ngima nemayete ne camp training ego train abana bamyoki yange ababake nkeberesi nereko ba train bona abako jaboka baireta bachororo to baireke wanda twara namba nyare gose inaki lakini kabwa to moyo no mukiwekanyare Amanje bole no moro kyo monene we kambi ya mamyoko ya keberesi training camp egotoka sense moya Kenya gotebinese mo yabo machoge borabu na nere tubata igase suro tebirengere liviaye iguro ya mamyoko imyorongo rwagusi na Kenya sobwagale kondo mwanje bole ne maite na otebi wiki eri anyara kweta tubata mamyoka cross country asorongo rwa South Nyanza mate South Nyanza yebwate Nyamira County Kisii County na Migori County ndabata maminyoka ya segetekerigia kiendege me county ya Nyamira ewodi eri ya Kemera na kwa ntero boti ulirwa bene ikikia betegetiru tukelio tutwende semo ya kaberi ya studio tunari gusangana rororo egeti gya kiendege nigo kyaleta mochimi cyaba minyoki korwa sechi county ya Kisii Nyamira na Migori chukirorogongo rwa South Nyanza. I want to say that we have made it open, not charging any price, charging any registration fee to enable more athletes to participate. We are going to have 7 races competed here, and in each of the 7 we are going to pick 6 athletes. Chimbero chialero nigo chiale amone kilomita 5 na 5 ya masaba subati na abamura inseye miaka 15 Chimbero chiabasae inseye miaka 20 na kilomita 17 minyoki abanene gose senior category. Samalita ngoro ku Felix Boera inge ngoro Kisii County embero ya lero nenkongu yalenge lakini asama sasa na kolire nalenga no kwege na eresi ya lero guikanare kubuguli no ekwere mechande yalenge nyinge se para gweta chingoro umetaro lakini yonsi nale merali paka naze kwere number 1 yalenge rais Samalita ngoro ku Richard Atuya eresi na prepare lakini yalenge rais igo twang'ang'ane Kevin Kiamutwa na rara epesi yiga twarenge Kevin Kiamutu na remereri yake na abantu bari correspond pesi na sukamutu wake na sangibona na chire na sangininde bu kuimokeresi na imokeresi nasonos ni prepare ngochi kotema sana because yiga nerere bonere ngongmono ngo prepare enough ngenda tubamba ne kabisa Gati ya chikambi chiaba minyoki chiakora buya na moneli ya keberesi. Inche amarieta nenchari sonu ngankorukwa ninche kochi ya St. Peter's keberesi yo ya kolire buya seri tukoria rero ase under 6k kilomita na beka bantu batatu 1 2 3 na kire category nendo chena kira category nembegeta bantu top 6 ambao abantu bairiru kurwese timu ya keberesi St. Peter's keberesi na abantu 10 ase abantu barenge timu chonsi cyabwata abantu 42 Umo waziri we Chigosori ya Nyamira County Dr. Grace Nyamongo nago kerama minyoka yuwa bwa asanyeganerie timu ya South Nyanza ama ya sechi finali chia cross country chirakorekane ime ya Capseret Global Village inseye wiki ibere ko rubono ingana yane yuko basemia ababa konyara ko baba bachore barero
igo nkobatebi ng'a bagende bakoromokia naende ekero bakogenda igo bakoira erieta ria region yaito ya Nyanza ya South Nyanza region bakoira erieta riaito ekiagera obaruete Migori obaruete Kisii naende obaruete Nyamira gekero bocha kogenda nkobateba bagende bakoromokia naende kobwa mono bamanye ng'a ono oro omochakano bakogenda naro Eldoret naro banyare gokora omoki kabisa egere banyare ko bakogenda Butwe mpata mshindi wa kitengo magayo gotwara rituko ritambe aiga segeti gia kiendege nigo bona abamyokie 42 banyarire gochoru barukuru esemo ya Kisii County Nyamira County na Migori County kwenda sense ya Kapseret Global Village asama mnyoka ya cross country ensemeri ya Kenya Nationals. Yinko ripoti regeta seni kia Ndizi TV kuroiga segeti gia kiendege Kemera Ward Kituma Saba constituency ilietaliane Ndemo Steven. Manchibori na bamangana ringa segeti kia kiendege ritukulia Jumapili ewiki ya Nyaragweta andaka yebuna Mr Charles ngwabwate timu ali Nekora teba mamerania ya ukwari kwa mamerania ya South Nyanza cross country na kialenge sokora kwao. Mamerania na wari ngamaya na hande mbatreneti lakini standard yetu ase South Nyanza nerense ase sawe timu tinyinge chigo choronji lokora masoesi kwanya orana amamerania tarika ba makomu ase sawe chi training tirense chikochi chire chinke ande chigo choradi bagari saine bago traineri awamyokiaba na ekerongo nyarigereri o botambe ekero bachire national ngonyorore na ndurwa korabuya ase sauri abantu baitu no musi otwajete tukarusi opu ose tukarusi moyo tutari ko batugo sponsor abana riata baitu kuchakiranse bakaiburu mono okonyorana kitwachire igari abange babo utoko batugo ikororo twakora bobi kero kende standard yetu kwanyorana noyo moyo origiri gotema lakini ekero twa rigiriri buya nabokorana ntwana kurubusa tutabigeti monte timu ekwenda isiko iye gotegemea na ng'aki tugukoraki omokio ito noro gotobekere timu yagenda isiko anene mono nakwanire na ase timu aiga single train keberesi at least kero mwaka nkobeka ndo omonto ase timu ekwenda isiko mwaka tuyo tari gweta ndabegetio category ya under 20 ndabegetio omonto ko Charles ndakona chake nimeto mwakolo Nyaragweta ndo batenda mamereno bunaya asegetikeri kia Kisii Golf House abwa so mwakweta akokarite se county ya Kisii County yukera lero akoreka iga ime ya Nyamira County ese umwako yose ntunde ndako mwako liweta mbalenga kwanyalite ko ira motu ese nationals nesa kwa irite na kia matokeo alingere bayite nationals umwako na wana irite na mbe nyinge kuna bonere nyinge karana irite ororo mbalenga awie nyinge aba igo barenge more than 10 barenge more than 10 barenge 14 igora romba chetinsake ekero bamyogete gari Nairobi yarenge nkongwa national seke wanda kirige chibarasi na bondo china na vegete china bani chingi yese timu ya ne ya tegeti iberi yona max nera noete ase South Nyanza na vegete mumikyo yomo ase se category ya youth bare koenda dogo ase bari 6 bare go chor kogenda na bwato yomo lakini bahati mbaya kopi ni kabe nyinge bagenda igano no mwako uri noro na begeto mwiseke andaka yiki kiligwe someti ne meto mwaka keregwa chire kwa irire timu isiko kwa irire timu kurwese kambia yemo yachire kwenda mamirani isiko ngwa somere binte binge kurwa sechi finals chiri inga yagwa someti ko ruchi final chiri baka ibona twa Chigosori wa final cha SM chi final cha South Nyanza chakore kanete wiki yaita egendo naso mete kenge mono ase okoligere kwa national aranyirigere several times kabra ntara cha ko basponsa amangana ya talents nje no muntu na renge KDF no KDF ngendo kyandigete na mamiyoko na nje na bombwa to bomanyigwetera na nje ndatere na kingonye gusorera usi egento gigo to
beka ntokonyara kubeka abantu abaitaho abange ntubwate facility yetugereke okorigere kwa narigereti nabo tubwate umuki nandi nabo turakore buya lakini egendo gigotumeki ntokomeki abana baitu babe standard basaba minyoke baitu babe standard financially yetu gere kon aseme ya kisi kosa aseme ya Nyanza Southern Nyanza government did that spending which is sports county did that spending which is endo yokoro kwa na athletics tengo manye mechesende lakini tibata getiko spendi ekiagera nanyo andi bare wiringo spendi tangango cha bare ba spendi asa baramo baba support lakini government yokonyeendera kunyiburi agote beach procedure chinyinge me roberie menge sane iba kokorana tokonyekera kwarana te tokore gendo bieto una manyo twagenda nabosi nabona sikambie yane eye ya keberesi at least ngwe katore chinga kichioru day twakambwari ogembo aso yo minto evanisi umangabo sira twete amakasi bago traineri andasi bakorara training yere gari asagoro kuna super set go sekebiri cyangwa STA awono amakayu ye training yari chinga kine chioru day no to twakamba chinga kije na tokonyora chingia abana ariata babako inyora chinga kichise ni cyo train lakini ngendo gigo tusumbwa muno namangana finance una mangana yendagera mangana yebifa andi mostly aba minyoke aba bange bakuru basimichime kom batari konyara kwenyara ko mapato mbari konyara ko Charles Bwaterabo omanchomorero yo Mr Charles Onwonga oromoro kyo mane asekambia mamyoka ya kaberesi asensemeli ya pomachoge bora bu sensemeli ya Kenya sub county omanje bari nyura buna oyo no momanyi gwamangana gwa maminyoko utolde chitimu chinyinge oirire chitimu ese national simbense ya Kenya igonye ko bwate iswali rinde lyonsi obwate iboli rinde lyonsi igoro ya maminyoko esoro wongo rwagusi imense ya Kenya na baguturekere SMS yao wetere na mbiyo igoro bwa screen woso ende ime ya YouTube Ndizi TV News onyale go comment gose ime ya Facebook Ndizi TV News page yeyu onyale go sanga na itukwendo mwancho murieli tutonde nsemo ya kabiri ye studio tunyora matangasa abiri atatu tumayiko irana kwenda kwa manya mangi gore ama mnyoka sorongo rwagusi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nego kurondera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink n'ebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire ase duka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti isano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imeji chi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi cupboards amacha yongusire gwikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyerembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chakirera nkinywerete chingale na boigo chibekire chi wardrobes chicho ni chibabu chuwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubiko bochinu bwigoro kigima ase chinyumba icho chire nigi estimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubiko ase chitangi ayatariko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyutari bwakanira chinse 29 niga bwate libagari nene asura nyale gupaki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu busio bw'ichiro ya Embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataro na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba enoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. na kwa mwanchi mwerere somore ore sembe ono muroberi bwe Chigosori una botambe okoretu na nje captain 001 guse captain ona mbe bwe Chigosori asorongoro rwaitu rwagusi omwanchi mwerere nyara na litikolera revimeno au bende to Chigosori bwimia National Super League imea Kenya Premier League imea English Premier League ase kemanege tindika timu ya Manchester City ne timu ya Chelsea giacha kira usenda inakiwa na gote bilikire ndokira korekane ase getike ligi ya Etihad ge timu ya Manchester City koronde imea Kenya Premier League kiraboniga nige timu ya Kariobangi Sharks ekogosori ne timu ya Leopards na tugukwana iga chire makali yeguria maseguria yemo abwa se gosori yakeruto bate timu ya Mathare United neregendete kogosori ndo tebe kikera korekane imebitie byo kondo mwanchi molere ime studio ndo bwate Mr Charles Onwonga omoro kyase ekambi amamnyoko ya keberesi otebya mange igore amamnyoka ya Mr Charles tara ndo motimoko wate abuna eserikali terabe kamerobeli menge ochese Chigosori bunie chanda kili tukuliri twalengali sekiendege ndoro chebunda abantu bateneli be serikali balengali omone pino mo waziri gose omo county executive committee member bwe Chigosori Dr. Grace Nyamongo okoyana Chigosori chinde bunenko yo nkoro lenga kiyenko yo nabokoro mo MP na rororo omo governor na rororo andake na kiroche abaraya bagusira Chigosori ya maminyoko asense mo ya Nyamira ero tindo lyose nigwa sita ya michezo kiagera aba Nyamira nyene wikira bono iga ya korire Chigosori chinyinge turuye gavana yabo se turuye county government yabo baka bono iga Nyamira nere eyemo yabo ase nyansi ngima ebegete michezo bosi kiagera bwango iga ya bega chiresi chinyinge chia minyoka Nyamira gavana nyene agochiona igo nabo Nyamira ero no rendi twara chikaunti chiyonsi chibena Nyamira kisi nabo tware kororoka nasitore boronge bose nyansi ngima nabo tware kororoka nasitore lakini bona okonyora na chikaunti chinde
ntwana kumanya na kintu gikuru kuna athletics neroro irabase gokomi ya roko twamana ko kurigereria abana bari bono kurunse twamana kuba bekamo twababekamo ase training bamako ko baba yasi kimbero kirogosio igonya mirero nere bosio nande nere nanje nenye pongesete agendere boigo na bera nyare ko nyare kana ere buya na nyamira gigo kora buya ase sauri byongosi bya manyoko bire bosio ase chimbero batirende igendo naro saba sense ya moya nyamira nero ebyongosi go bire bosio lakini kurumaega tebwati talents bari ko ino talents korunse ina problem ebyongosi mbire mbitagete gokonya abana bakuminyoka gose mepira lakini abako batiri baikira ase byongosi na batayo ina rumo chandore nya ndakenda kona tani metama minyoko na bwate binte binge ni mete omo minyoki naga ni atwale speed gose chimbero chiaye anyale gotwara endurance gosobole mereri ndo nyale koba omo minyoki omuya ai omo manyi bamangana bama minyoko gochime nakira nyale komureka engana ye chikambi chia serikali gose chia private mirongorwa gusi ese kwa abana gusaba minyoki liba konyara kogosori gose konyara gukora mali gani ya maminyoko ase oboremereri bw'omo bw'aba minyoki komyoka no okong kera kunga ese kuikaremereri gokora akore program eriokomwa nande abe okogokera egasi yaye abo kunyancha atabwati birengereri binde gochikano na gochiana gochia na bako toko nyore kobo omominyoki oyo omobo ase bari barabaya abarabai present yense yetu ya Kenya esida toji twanyora abaminyoki banda abangi gokonyora ase esoko minyoka lakini birengereri mbiya soko minyoka yenge class okonyora omwalimu ngosomia lakini omwana arengereti binte byao nande mono monege ndigochikiara toita sensemo ya bana abaminyoki kisimi kyachire okonyora na kisimi iki kyarende disturbance nyinge ase asare na ekende nkelina ndatebe nando omwana oyo kuikabe okolendwa omwana oyo wekatware coach kera lituko ekomwe program nando manya kurwonye kora kero kominyoka era bweka na minyoka na kitago nyara ko perform atari ne coach kera ngo ikirore asoko nyora no mane kuba kiagire watenene getireke wasiwe kora lakini kora ne coach na byo gusukuma kwanyara gwakore mambye gusuki yake kwakorire getirokerie nande kwabeire kuchibusi nando kuiguna nando ole chinguru Mr. Coach ndakubona ndoche se timu yao ya Keberesi ningo gwataba gosori abakesa no bwate timu yao yeri abagosori nse myake 20 na bwa bango bwate na bwa bange basugete mutu kwenda sensemeli ya nationals sensemeli ya cross country andaki korogole timu yao yenge naroche bune sensemeli ya under 18 onyetinda eva nobate umurumu ngaita kuru ku Felix omnyogete buya sana ne range nene sana korongo rwa gusiba kabande bagateba buna record ya usicheza chirairete echire chingi ya okwanga ne chiri Jones chinde imya Kenya esama myoko cyanje gukora chi trials chiaye lakini bagalia bagosori ababake imerongo rwa gusi kero kuri utumike timu yawe ubwate abagosori abakendiriri esaba gosori ababake na ki nanyara ko bangoteba na igoko batuga no gutuga ngoko pake ngoke ye chako tuare bichuchu na bichuchu byo birende abagosori ababake n'abantu barabaya nande nkwe babare bwango ahubwo mutwe na mandu bebire batirende neba nande kero kumwira ni nande ke wanda ngo korari buya asesa bari bono mbona ukina mangaye buyari eke tuge gwetera sabana abakuminyoka negendo gekuru kweke muno uri kwaro chaminyoka tebuya korunse umwana uri kwago muragara ari kuminyoka korunse ngware kurigereri ayo Felix ngo n'umuntu urenge gunekerema yani urenge amagura ayatarenge burunge bongo sabera abaheri baye kero umwana uri dagwati bayiburi bonsi ndato mwabagwate no yo munaro ruri minamuke na ni yanko yae asiga asingi yabamwegetange na kumugwatirana paka bakamwira nyagitari in fact paka magurari kabe ku burunge ono ya arokanira kwa champion ya Kenya umu Sauri
egento gekomokonya na oboremereri na tari ere bweka nyono ori omobwateti orenge namba 2 nero ori oyomo obosoete ase etimu eri are kogenda isiko yatuga African cross country covid ya buchiteti bagenda igona improvement eri improve igere buya kegero oyo bakominyoka nikomo nere nomuya orenge namba 2 paka namba 3 Charles ndoche bire bigendete gosukana emitwento kwanare nebinge bona etimu yachorete korongo rwa South Nyanza abagosoria 42 kururo gongoro ko represent ese Chigosori chiri isano na 2 chigo chigokoru ase getikeri kia Capseret Global Village nakyo bateba marigani ali sengo ni maite chechira ke 22 chomutinyo ngwanda murense mo ya Capseret nakyo ra kwanda marigani motu ya yelinde totware amatoke amaya kurana no mwako liwetete chimbero ngwana chire ne rituko na kiabuka lakini aike kubuka rituko ribe rigia timbu atuwasiwasi na bako namba 1 na time chingia ingala ari ese cross country mbire bitare ngari no obstacle ya rengororo ngwika bare ba umura majenjira matobe babeka ibina bira byo kuchibire byasuya umuntu utabina leti onyorano iranire maiga lakini na chieto chire limo bone dia kabireri nabimanyete nambiro opunero rona gwekachu kutaire namba ekaso ese category kiri tote anerende abarende bande batikere emerongene noyo mu timu iri ya South Nyanza eso bwagari ti kunyara bataba na barabuna babare nabayabare nabona umwese ke senior ominyogete senior nande no arenge last year aminyogete kuyasa na kabana namba 13 kurweri nyore naro chino imbrubiri na bara wasoso wa Kenya team mbuyari umwese ko yu rieta na dirari ya mbachirake mbuyari na tukurigereri no mwana ominyogete se junior ore kurukucheni boke nere mbuyaminyogete nere abeta basiko ritukuri kibiyego na twari beka na nari ngukibire na yae likibuya abonera abasiko boyo mobo ogoso ase Kenya team abuna abantu ngukwana baikira ase standard ya yechimbiro chire gosio ose chiritwa ire records ina etakere kominyokwa abuna abantu ndochi bare uyamono tujokorera nseme yo mwancho mure ni maite mubata maswali no soko boli kwa ino iguru ya team Kenya bwana tike team South Nyanza team Kenya tumaite team Kenya ya chire ime Diamond League team Kenya ya chire ime ya mameranio buna ali a Tokyo Olympics kwa iguru ya team kangi tora ko inde tomente chi gold medal jete sange njontu wakea koruchirizo nyote korurio na chiri cha Tokyo Olympics ntu wakea to ne chi medal angeinye kitumente tokore tukine birango bya maminyoko gukona ne chinse chinde ekige tora gase mono nechiko chira gase na abamyoki bagase na abamyoki baita bange mono barigereri chi mamyoka ya isiko mono aye chibesa Kenya timu egera kominyoka tare korana ne komuaire besa una kero kendare kwe kurumoinari twike kunyarengera ri na Kenya timu ngonya kominyokera bari Kenya timu buya nabo tokomenda chigoli andi chibe chinyingi unabona iga na entukurugusingo etogere turera ni obiri era ni obiri ase aikeire bona iga ukorano chenjiri event korwa cross country na 5000 kwendale chi half marathon ni chi marathon na wakorano chenjiri ochenjari go so chenjiri wikira bona ige nafasi obiri tindarana twanyeka bire yakegera nero kunya ko ugurie bendera ya Kenya mono asensemo ya abaswati abanene ku Kenya igona intunu mugusi nyore ndiri tware ngikobwaterana obiri nkorware ese chimbiro bekera ko ansa gusuka gocha nkorware chimbiro ngoto gotigari bari obiri no mugusi ekina kigwana tutubori tochamo torosi obiri baba bangi abara baendera kuinua ese yetu ya Kenya na kuinua asomo gusi kera bona go mwana kera kominyoka agotana njenda de kominyoka onera ni obiri akominyoka igomo gusi kero mwana umugusi umwese kera atana ndete kominyoka onera ni obiri Charles korabwa atera burindo cha igoma chimbuli kero kwanera omwana omuise kera roko bole gabana nabwato omwana omoke obwate emyaka 11 njira kera nyari kubwaterana na ino gose ko baikera elindo omwana yaswe osene kambia ino abwaterana ino linda akineke wake kyamaminyoko ntobwate nafasi ndia kiagari nafasi na bate bina yera ari ogembo
ase kambu ne kambu yetu bwate oboraro bonge igo boisaine kera ne skuru yarenge bakekoro nchiro omwana oyiga gocha chingaki chiorudei na bono tujotware orudei yentambe sana iga gocha ororo erinde kero omwiburi achire motebi nkinaki kiganeria omwana oyu amugorere ase training komanje bolialia kwa bateri bolieru ikomanye kikiganiri ligio mwana o tara ikense mo ya kiberesi usense mo ya kenyo boli keveresi ikese kambi korwabo mbanyale gokora no mwana waranyale gokinwe meke bokiaye to kola pesa no chinzo cya minyo kire bwango sana ingana yawo yo mwele se bali bonsi patulire tinereri inseyeta ekeyemo indanyale goteba litangani tindi gutaka kureba bali bago sponsor talent ye uno principal maeri yoro mwalimu munene ase skuru ya Keberesi no mo David ya Beatrice na aba oyo tokonya na nere Dennis Odongo no madam Mugoroku na Janet Yomoke aba nabutuko bwatirana na abalimu na bonsi mba support tiegende kase skuru kerango churu kwanyora abana bange kero bakora talents abalimu abange buchibare baba tebinigende okonya so manyo no yota ngi masomo bamotebe soma ekera na bono mwana yori uchiete KDF omundu reko batobutirie class gaje ta kambole na coach na kingokora nyore shortcut ngende KDF ngonye family yetu ekera ne soma na bondo cha masomo ko na mayali na ndimbu yanko iwa lakini yako ngire ngakientambe kwetera situ otolense kamotebe byanko ngeira lakini nayo gochora nyo gochora ekemo iwo ukekora maximum akamwa chigokora akamwa agokora maminyoka ya buya ase maminyoka ya tu abwatanda 20 World Championship gabete namba 2 se walking race na gabo no bari kubwate marieta kuru babaira kubaira medical asesemo ya KDF na royo mongo egento ndanyare gotebya abantu bamintu bari bonse batayete go sponsor talent ye nero open kera tiriyo monyene nyoni nchubwe ko monyene nigongo sponsor tindikore tarikende nkoganyo no go sponsor abana aba litangani nkwira ngiria se familia yane uno mongi na oromwe msione oyo ole nomini gresi ununga ase support yakuru na wane Christmas na robeto kugarame binte binge ndagira bana bakari igongo sabana kurwe familia yane nerewe nkobwatira natole na ndengo chigosaba ase bari baminto bande uno yo minto ari patyombiro bwanse tegende kari Keberesi oyo rebone principal gekano ari gekana sa chire na raigore ebinte kabire kagendere kiagera ngo support kiri Keberesi tari na nama mnyokoka umupira no rengoro oyibona ga noro twanyare tukubika bichana biri no bire bindo insi ndara chakira yo numa tukubyomba no guchakira bichana kyanengera yo ku Justin ke yo nunga oyo rolinsi na tugusabira namaya oriyo bwato mabira na ndoriyo romwa manyinga y'imichezo ase timu yegotoka Keberesi mangana karenga kiyorude yegotoka ryo gembo asagro ke bichestie opponent insago kora tware kende gyonsi gotwara ebendagera ebegekoro tabe yanga na bogo chorore okonye na yego na boko bali bamaya cyasinya sana wa support ne kende nalo gusabera nalo gukogori obisho baitu bali bagotongosa kibosio basukoke chiro ekere banyorire ky'umuchesachi tigaba mwekera na manyinga inera kuria nare orie kia yengerogeke na ndada west gamo support Mbea mwana wa Mr. Charles Ononga mwanchimo leo nera Mr. Charles Ononga omora kama nenda bwe timu ya Keberesi ose kambia baminyoko ya Keberesi tetara ndo mutima ko mokei goto ko ira nyora mangana mayana Brighton Makori tira ne SMS ya Chigosori tumenya mangigore ama minyoko igoro yenkoyo ne Chigosori chionsi asobwagale mbea mono